the inevitable booms and busts of business and industries and personal dreams, cities are places of incessant movement. I'm pulled from my bed each morning by routine and necessity, to spend hours on these trains in the company of strangers, each person in their own world, witnessing on the other side of the glass abandonment and decay, progress, occasionally serenaded by the unemployed. Es cuestión de la misma sociedad y lo que nos han impuesto, ¿no? Lo que nos han enseñado a ver en las personas o en las profesiones. Que si no te ve en un escenario grande o que si no te ve en un bar cada día, no te mereces ser músico. Entonces ya en vez de decirte que eres músico te dice que estás mendigando. Yo nunca lo vi así, sinceramente, pero sí es triste que se vea, que se lo tome de esa manera a un chico que está tocando en el metro o que está haciendo terrazas, digamos. Pero no estoy de acuerdo en eso y nada que ver porque tengo un montón de amigos, obviamente, que lo hacen y los conozco personalmente y son personas admirables. Y lo más importante de todo es que son felices. Que puede ser que también vaya por ahí, ¿no? Que para poder sentirte mejor tú, intentas decir, ah, mira, pobrecito ese chico que está tocando en el metro por unas monedas. Cuando ni siquiera sabes la historia de este chico, tal vez es más feliz que tú. Tal vez tiene una vida mucho más organizada, mucho más cómoda que tú, que supuestamente vas a tu oficina cada día, ¿no? Entonces es un poco la sociedad la que impone estos criterios y la gente se deja llevar por la masa, digamos, por la opinión crítica de la masa. Muchísimas gracias, buenos días. Observando todo, hasta la próxima. Hey. Muchas gracias. Muy buenos días para todos. O sea, mi sueño, digamos, si lo vemos así, es llegar a tocar estupendamente, nada más. Porque he llegado también a comprender de que si yo llego a ese nivel de instrumentista, digamos, todo lo que está a mi alrededor también subirá de nivel. Nosotros intentamos, cada vez que tocamos, ¿no? en la calle, por ejemplo, que es el diario, dar alegría a la gente. Y que la gente desconecte un poco de su rutina diaria y que al vernos a nosotros, le cambie un poco el chip y transmitir felicidad, sobre todo. Eso es lo más importante, por eso hacemos música alegre.
Básicamente la mayor parte de canciones que tocamos son cumbias y es un ritmo muy alegre, ¿no? Find forces pushing back against the tension, trying to make sense of it, or make light of it, or simply to balance out the negativity with a statement that says, cities can be magical, cities are the centers of progress.